ada burung bersuara yang lucu bertengger di kabel listrik. Coba kita zoom ya, nampak nggak? Terbang. Oh, dia masih di situ. Burung apa ini ya? Sayangnya kamera saya ini tidak ada telenya, tidak ada teleskopnya, jadi pas ngezoom ini tidak bisa jelas. Ketutupan kaca nih mana? Oh, di sini. Kira-kira burung apa ini ya namanya ya? Di daerah kalian nih burung apa namanya? Itu suaranya nih. Terbang dia. Ke situ dia, ke situ. Coba saya buka jendela sini. Terbang dia lagi. Terbang ke situ dia. Wah, susah juga ya. Takut kamera saya jatuh. Lagi dia sini. Turun dia. Entah kemana adalah. Udah cukup. Itu teman-teman kalau tahu itu burung apa, tolong komen di bawah ya. Hilang jejak udah.